Yog thaum koj lug noog daim video no tag lawm koj yuav paub hais tas vim li cas koj siv tshuaj ua cas ho tsis haum, luag twb tias haum luag li, ua cas koj siv tshuaj ntxuav muag lawm tsis haum koj li no ces lug noog daim video no na. Peb tib neeg nyag muaj nyag li tawv nqaij, ces tej zaum ob niam txiv kiag los twb tsis haum tawv nqaij na yom. Yog li ntawd kuv yuav lug qhia rau peb tas muaj tsawg hom tawv nqaij na. Hom tawv nqaij thib ib yog los hom tawv nqaij kws qhuav na. Hom tawv nqaij thib ob yog hom tawv nqaij kws muaj roj. Hom tawv nqaij thib peb yog hom tawv nqaij sib xyaw. Hom tawv nqaij thib plaub yog hom tawv nqaij ib txwm. Hom tawv nqaij thib tsib yog hom tawv nqaij rhiab. Yog li ntawd peb nyag muaj nyag li tawv nqaij ces tej zaum koj siv lub tshuaj ntawd tsis haum koj los yuav haum rau lwm tus, haum rau lwm tus los yuav tsis haum rau koj ua li ntawd na yom. Yog li ntawd yog tas koj yog ib tug nam tsev kws koj lub ntsej muag tsis dawb thiab tsis mog tsis zoo nkauj rau koj tus kheej, tsis txhob sab dib, sau ntawv lossis hu rau kuv sawv laus, kuv muaj lub tshuaj ntxuav muag nyob rau ntawm no, kuv yuav xa lub tshuaj ntxuav muag no tuaj rau koj ntxuav koj lub ntsej muag kom dawb thiab mog zoo nkauj na. Yuav tsis muaj ib tug poj niam twg yuav tsis xav kom ntsej muag dawb thiab mog zoo nkauj li. Qhov tseem ceeb tiag tiag lawm twb vim yog koj nrhiav tsis tau lub tshuaj coj lug siv pab kom tau zoo koj tus kheej, haum rau koj tus kheej xwb. Yog li ntawd yog leej twg xav paub ntau tshaj ntawm no thiab sau ntawv lossis hu rau kuv sawv laus, kuv mam li tư vấn lossis mam li xa lub tshuaj ntxuav muag no tuaj rau koj. Ua li ntawd peb mam li sib ntsib dua na. Niam hluas, nej lub tshuaj ntxuav muag ces kuv yuav los ntxuav ces kuv kuj nyiam nyiam thiab nws kuj dawb dawb thiab mog mog thiab os. Kuv ntxuav twb tsis to tas ib lub ces nws kuj dawb dawb lawm thiab. Kuv muab ib lub rau kuv tus niam hlob ntxuav ces nws tias dawb dawb mog mog thiab no ces nws nyiam nyiam kom kuv pab nws yuav ib lub rau nws thiab no, es kuv thiaj nug tias ib lub li cas lawm no. Niam hluas, koj rov qab xa peb lub tuaj rau kuv. Tij laug, kuv ntxuav koj lub tshuaj kuj dawb thiab mas, nws kuj txawv ntsej muag kuj dawb mos lawm. Cia ntxuav kom tag ob lub no seb nws ho zoo li cas. Nws kuj txawv lub ntsej muag, nws kuj zoo txawv nyiam thiab mas. Koj lub tshuaj siv tau zoo heev os, kuv cov hiav twb ploj lawm zuj zus, yog thaum twg kuv siv tag kom koj rov qab xa ob lub rau kuv thiab. Nej os, cov me phooj ywg cov me hlub sawv daws, nej nug hais tias kuv lub tshuaj ntxuav muag es puas zoo tiag os, nej saib nawb. Cov tias tin nhắn ne, cov niam laus cov tij laug cov phooj ywg sawv daws sau tin nhắn tuaj rau kuv nug txog ntawm kuv lub tshuaj mas coob tiag tiag li os. Kuv twb tsis kheev yuav teb nej los cov phooj ywg, nej muaj tej tug nej tias Nkauj Ntxawm, cas kuv sau ntawv tuaj rau koj ntev luaj li koj tsis teb kuv li os no, kuv hais rau nej os, kuv twb tsis